La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La lune, elle transmet les rayons du soleil. Ton cœur, ô bien-aimé, sallallahu alayhi wa sallam, les lumières éternelles. La lune, elle transmet les lumières du ciel. Ton cœur, ô bien-aimé, des lumières éternelles. Parfaite lune d'or, l'âme de ta ville, par ton cœur qui ne dort, Madina, elle brille. Un rayon de Médine, quand un cœur le reçoit, quelle bonté divine, cette lumière du roi. Dans le cœur, quel beau livre, ces pages de lumière. Ah, quel vrai goût de vivre, de lire la lumière. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. De poitrine en poitrine, à travers les âges, cette aura de Médine, de cœur en cœur, voyage, de poitrine en poitrine, à travers les âges, cette aura de Médine, vers d'autres cœurs voyage. Comme un clair de lune, l'âme du bédouin, du creux de ses dunes, son cœur a la main de cette plus belle lune. Il dessine en chantant des beaux rayons de lune qu'il sème à tous les vents dans des paroles douces,
de cet amour du ciel pour toute jeune pousse demain à leur réveil. La ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah, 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 illallah. Ferme la bouche. Illallah, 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 la ilaha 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 illallah, la ilaha
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faire le zikr, jusqu'à faire le zikr en profondeur, sans la langue. Que quand notre âme, on mentionne la présence d'Allah en imaginant cette réalité, imaginant cette réalité qu'est le tawhid. Et par notre comportement intérieur, on évoque cette réalité. Et cette réalité est imaginée par la pensée de cette réalité qui est la réalité de la ilaha illallah, le tawhid, la parole d'Allah, l'ordre d'Allah. Et rester dans cet état intérieur où notre pensée est connectée avec cette réalité, la réalité de cette formule de la ilaha illallah. Rester dans la pensée de cette réalité. Au plus profond de notre cœur, cette prononciation est faite par notre imagination, par notre cœur, au plus profond. Maintenant, on va faire 3 petits tours. On commence par la Tifaro, Rafi, Arfa, Sil, Qalb, Nafs, Sultan, Azkar. La Tifaro. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Au cœur de ton âme, au cœur de ton âme, au cœur de ton âme, as-tu voyagé auprès de la flamme de l'éternité? Au cœur de ton âme, as-tu voyagé auprès de la flamme de l'éternité? Au cœur de ton âme, il faut voyager et cueillir la flamme de l'éternité. Il y a bien dans ton être un petit sentier vers une fenêtre d'où souffle l'ébé, Jalla Jalaluhu wa Ta'ala Shanuhu. C'est la belle source de la roseraie, jardin d'amour. Elle est la plus douce, quel nectar doré, du vin de la rose, je veux m'enivrer. Verse-moi la dose, oh Allah, laisse le vin chanter, du vin de la rose, je veux m'enivrer. Verse-moi la dose, laisse le vin chanter. Arfa. La ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Il la il la il
illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha illallah, la il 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 décompressé, décompressé totalement. Chercher une douceur dans le silence. Dans les profondeurs de notre âme, dans le silence intérieur. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. दिल मेरा हो जाए एक मैदाने हो, दिल मेरा हो जाए एक मैदाने हो, तू ही तो हो, तू ही तो हो, तू ही तो, तू ही तो हो, तू ही तो हो, तू ही तो, और मेरे तन में बजाए अब गिल, और मेरे तन में बजाए अब गिल, दर्द दिल हो, दर्द दिल हो, दर्द दिल, दर्द दिल हो, दर्द दिल हो, दर्द दिल, गैर से बिल्कुल ही उठ जाए नजर, गैर से बिल्कुल ही उठ जाए नजर, तू ही तू है नजर देखो जिधर, तू ही तू है नजर देखो जिधर. Arfa. Allahu, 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 Allahu.
هو الله لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الله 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين